Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, lero Lachiwiri pa 19 November 2024 tabweranso ndi cholinga chofuna kuthokoza inu chifukwa cha mphatso ya moyo imene mwatipasayi. Tikutinso zikomo kwambiri chifukwa mwatipasa mawu awa oti tigawane tsiku la lero, atithandize kupititsa patsogolo moyo wathu wauzimu. Tumizani Mzimu wanu Woyera atisogolere kuti mawu anuwa akhale akugwira ntchito pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Mutithandize monga Zakeyo kuzindikira umphawi wathu kuti ndife anthu aafupi. Tikuyenera tipeze njira zina zosiyanasiyana kuti tithe kukumana ndi Ambuye Yesu. Mnzathuyo anakwera mu mtengo. Kodi lero, tsiku la lero, ifeyo tikwera pachani kuti tithe kukumana ndi Ambuye Yesu? Mutithandizenso titazindikira kuchimwa kwathu, kubwerera kwa inu mwamsangamsanga polapa machimo athu. Mukhale nafe ndipo mutiyang'anire mu zonse, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Chivumbulutso, mutu 3, ndime ya 1 mpaka 6, kudzapitiriza ndi ndime 14 mpaka 22. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mr. Luciano Michael Mtibo kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malawi Police Headquarters, Area 30 mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a Mthenga Wabwino akuchokera mu Mthenga Wabwino wa Luka Woyera, mutu 19, ndime ya 1 mpaka 10. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Likucha kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malawi Police Headquarters, Area 30 mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Chivumbulutso. Ine, Yohane, ndidamva mawu a Ambuye kundiwuza kuti, Mtsogoleri wa mpingo wa ku Sardi umlembere kuti, Nawa mawu ochokera kwa amene amalamulira mizimu ya Mulungu isanu ndi iwiri ija, ndi nyenyezi zisanu ndi ziwiri zija zili m'manja mwakezi. Akuti, Ntchito zanu zonse ndikuzidziwa. Ndikudziwa kuti muli ndi mbiri yoti ndinu amoyo, chonsecho ndinu akufa. Dzukani ndi kulimbitsa zokutsalirani zimene zili pafupi kutha. Pakuti ndikuona kuti ntchito zanu zili zangwiro konse pamaso pa Mulungu wanga. Tsono kumbukirani zimene mudaphunzira ndi zimene mudamva. Muzisunge ndipo mutembenuke mtima. Mukapanda kudzuka, ndidzabwera mwadzidzidzi ngati mbala, mwakuti nthawi imene ndidzakupezeniyo simudzaidziwa. Koma alipo angapo pakati panu ku Sardi amene sadadetse zovala zao. Iwowo adzayenda nane pamodzi atavala zoyera, pakuti ndi oyeneradi. Motero aliyense amene adzapambana, adzamuvekanso zovala zoyera. Dzina lake sindidzafafaniza m'buku la amoyo. Ndipo ndidzamuchitira umboni pamaso pa Atate anga ndi pamaso pa angelo awo. Amene ali ndi makutu amvetsetse zimene Mzimu Woyera akuwuza mipingozi. Mtsogoleri wa mpingo wa ku Laodikiya umulembere kuti: nawa mawu ochokera kwa iye amene amatchedwa Ameni, amene ali mboni yokhulupirika ndi yoona, ndiponso gwero la zolengedwa za Mulungu. Akuti, ntchito zanu zonse ndikuzidziwa. Sindinu ozizira, sindinunso otentha. Bwezi zili bwino mukadakhala ozizira kapena otentha. Koma popeza kuti ofunda chabe, osati otentha kapena ozizira, ndidzakusanzani. Paja inu mumati, ndife olemera, ndife achuma, sitisowa kanthu. Osadziwa kuti ndinu ovutika, ochititsa chifundo, amphawi, akhungu ndi amaliseche. Choncho ndikukulangizani kuti mugule kwa ine golide woyeretsedwa ndi moto, kuti mukhale olemera. Mugulenso kwa ine zovala zoyera, kuti muvale ndi kubisa maliseche anu ochititsa manyaziwo. Ndiponso mugule kwa ine mankhwala amaso kuti mupenye. Onse amene ndimawakonda ndimawadzudzula ndi kuwalanga motero. Tsono chitani khama, mutembenuke mtima. Ndayima pakhomo pano ndipo ndikugogoda. Wina akamva mawu anga nkutsekula chitseko, ndilowa, ndipo ine ndi iye tidyera mpando wanga wachifumu, monga momwe ndidachitira ineyo. Ndidapambana ndipo ndikukhala pamodzi ndi Atate anga pa mpando wawo wachifumu. Amene ali ndi makutu amvetsetse zimene Mzimu Woyera akuwuza mipingozi. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Uthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawiyo Yesu adalowa mu Yeriko ulendo wake wobzola mzindawo. Kudafika munthu wina dzina lake Zakeyo. Iyeyo anali mkulu wa okhometsa msonkho ndipo anali wolemera. Ankafunitsitsa kuona Yesu kuti ngotani. Koma pakuti Zakeyo anali wamfupi, adalephera kumuona chifukwa cha kuchuluka kwa anthu. Tsono adathamangira kutsogolo nakakwera mu mkuyu kuti amuone, chifukwa Yesu ankayenera kudzera pamenepo. Ndiye pamene Yesu adafika pamalopo, adayang'ana mmwamba namuwuza kuti, Zakeyo, fulumira tsika, chifukwa lero ndikuyenera kukakhala nawo ku nyumba kwako. Pompo Zakeyo adafulumira natsika, kenaka Nkukamulandiradi Yesu mokondwa kwambiri. Poona zimenezi, anthu onse adayamba kung'ung'uza. Adati, "Wakakhala ku nyumba kwa munthu wochimwa." Koma Zakeyo adayimirira nawuza Ambuye kuti, "Ambuye, ndithu ndidzapereka hafu la chuma changa kwa amphawi, ndipo ngati ndidalandira kanthu kwa munthu aliyense monyenga, ndidzamubwezera kanayi." Apo Yesu adamuwuza kuti, "Chipulumutso chafika m'banja lino lero, popeza kuti ameneyunso ndi mwana wa Abrahamu. Pajatu Mwana wa Munthu adabwera kudzafunafuna ndi kudzapulumutsa amene adatayika." Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Lero pa 19 November 2024, Lachiwiri, Mulungu watipatsa mawu awa kuti atithandize tikule pa uzimu. Muchananenera dzulo, tikuwerenga m'buku la Chivumbulutso, buku losirizira tikatenga mndandanda wa mabuku mu Baibulo lathu. Ndipo buku limeneli likutikumbutsa zazikulu zimene tikuyenera kuzichita pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kuti ife tilandire chipulumutso. Ndipo tsiku la lero akutikumbutsa zinthu zina. Nthawi zina timaziona ngati ndife anthu amoyo, ngati ndife anthu openya, ngati ndife anthu akhungu, ngati ndife anthu oyenda. Chikhalirecho tili anthu akufa, tili anthu akhungu, komanso tili anthu osayenda. Nthawi zina timakhala tikupanga matama kwa anthu osiyanasiyana ngati ndife anthu ozindikira. Chikhalirecho tili anthu osazindikira pamaso pa Ambuye Mulungu. Ndiye lero akutikumbutsa mawu athu oyamba, buku la Chivumbulutso, kunena kuti tatiyeni tibwerere ku moyo wathu wakale. Tinali anthu amoyo, ndipo pokhala anthu amoyo, china chilichonse chimaonesa kunena kuti mwa munthu uyu muli moyo. Kutumikira, kuthamangathamanga, kandi oyimbira, kandi owerenga, china chilichonse umachipanga bwinobwino. Kumakhala ndi chidwi ndi njala yofuna kumutumikira Mulungu, kumakhala ndi chidwi ndi njala yofuna kupemphera kawirikawiri, kumakhala ndi chidwi ndi njala yofuna kuyandikira ndi zinthu zimene zili zoyera, zinthu za Mulungu, kumakhala chidwi ndi njala yozindikira kunena kuti ndinali munthu wochimwa, ndikalandire sakramenti lakulapa kuti moyo wanga ukhale wabwino. Zonse zija akuti zatha mwa ife. Choncho mawu athu oyamba akutiuza kuti ndife anthu amene tafa, ngakhale tikuziganiza kuti tili ndi moyo. Chifukwa kuti zimene tinkazichita kale titangolandira kumene sakramenti la ubatizo, titangolandira kumene sakramenti la ukwati, titangolandira kumene sakramenti la kandi la Ukaristiya kapena la ulimbiso, lero tikukanika kuzichita zinthu zangati zimenezo. We are dead people, we are not living beings. Chifukwa kuti zambiri zimene tinkazichita zonyadisa moyo wathu wauzimu, zopitisanso moyo wathu wauzimu patsogolo, lero sitikuzichita. Akutipempha Mulungu kunena kuti iye amasangalatsidwa ndi anthu amene ali otakataka, anthu amene ali amoyo, anthu amene ali ndi chidwi chofuna kumutumikira iyeyo, anthu amene sapeza bwino, sakhala pa mtendere weniweni akhala kuti sanagwire ntchito za Mulungu, sanamtumikire Mulungu, anthu amene mu mtima mwawo amakhala okhazikika akazindikira kunena kuti akumutumikira Mulungu. Izi zikutikumbutsa mawu a Augustine Woyera, kunena kuti iyeyo atazindikira kunena kuti chabwino choposa ndikumtumikira Mulungu, anatilembera tonsefe ndikutiuza kuti mitima yathu sizakhazikika ngati sikhazikika mwa Ambuye Mulungu. "Our hearts shall always be restless until they rest in God." Choncho mawu athu oyambirira chimene akutiuza ndi chimenechi: tisakhalenso anthu akufa, koma tikhale anthu amoyo potakataka pomutumikira Mulungu, pokhala ndi chidwi ndi zinthu za Mulungu. Kunena kuti ndizikhala munthu osowa mtendere, osowa bata, pamene ndalephera ineyo kuchita zinthu zonkomera Mulungu, zinthu zimene zili zikumutumikira Mulungu kapena mpingo wake mu njira zosiyanasiyana. Mu uthenga wabwino, Zakeyo okhometsa msonkho, okhometsa msonkho anali akatakwe akuba pakati pa Israeli, ndipo anthu amadana nawo chifukwa amaonjezera kwambiri ndalama zimene amapemphedwa ndi boma kuti atolere kwa anthu. Tingoyerekeza ngati mu mzinda wa Lilongwe mwina muli bwana okhometsa msonkho, mu mzinda wa Blantyre, mu mzinda wa Zomba kapena mu mzinda wa Mzuzu, mwina azawauza kuti ku Mzuzu ndikufuna 4 million pamwezi pena paliponse, ku Lilongwe ndikufuna 6 million pamwezi pena paliponse, ku Blantyre ndikufuna 8 million pamwezi mwezi wina uliwonse, ku Zomba ndikufuna 5 million pamwezi wina uliwonse. Iwo amayipanga double. Nde anthu aja okhoma msonkho amakhoma zambiri, ndipo iwo zinazo amazitenga. Ambuye Yesu akudusa, Zakeyo ali ndi chidwi monga momwe anthu ambiri osiyanasiyana ali ndi chidwi chofuna kukumana ndi Ambuye Yesu komanso kuonana ndi Ambuye Yesu. Zakeyo wakakhala pa njira. Anthu ambirimbiri amuzungulira Ambuye Yesu amene amakhala ndi chidwi ndi Ambuye Yesu. Koma Zakeyo sanathe kuwaona Ambuye Yesu. Chifukwa cha msinkhu, anali munthu wamfupi. Ndipanga chani? Anaganiza othamanga kusogolo, kukakwera mu mtengo kuna kuti akamadusa ndimuona. Koma Ambuye Yesu anali akudziwa kuti pali wina wake amene akusakasaka kuti ndikumane naye, ndimuone. Ndipo atafika pamalopo anamuwuza, "Zakeyo, tsika," ndipo ndikumuwuza, "Ndikupita kunyumba kwanu." Ndikulunjika kunyumba kwake, ndikukadya naye kumeneko. Onenanena aja ndikumanena, koma Ambuye Yesu akudziwa cholinga chawo, amuthandize iye atembenuke moyo wake wakubawu, moyo wake wa umbandawu, moyo wake osausa anthu ena amene sananena kuwasausa motero, azisiye. Ndipo uthengawu unampeza Zakeyo, ndipo Zakeyo akulapa pamaso pa Ambuye Yesu kunena kuti, "Ine hafu ya kapena theka ya chuma changa ndikapereka kwa amphawi, ndipo ngati ndinabera munthu wina zina zake, ndimbwezera 4 times." Ndipo kumapeto kwa zonse Ambuye Yesu akunyadira ndikunena kuti nayenso ndi mmodzi mwa mbumba ya Abrahamu, chifukwa iye Ambuye Yesu sanabwerere anthu olungama, anabwera anthu osalungama kuti atembenuke. Azakeyo alero ndife, Azakeyo alero ndife, chifukwa nena kuti zilipo zinthu zimene zatifupikitsa, zinthu zimene zikutikanikitsa ifeyo kuwaona Ambuye Yesu, kukumana ndi Ambuye Yesu, zinthu zimene mbuyomu mwina panalibe, koma chifukwa cha zichitochito zathu, ntchito zathu zosiyanasiyana, ife tafupika. We are unable to see Jesus Christ, we are unable to meet Jesus Christ, we are unable to meet God, chifukwa zatichulukira zinthu zosiyanasiyana zimene taziseza, zatifupikitsa. Tikukanika kukula pamaso pa Ambuye Yesu, tikukanika kukula pamaso pa Ambuye Mulungu. Ngati Zakeyo amene anapanga chotheka kuti, "Ine ndafupika, ndikukanika kuwaona Ambuye Yesu," tikuyenera nafenso tithamange pasogolo, tipeze mtengo wathu, tiukwere. Tikaukwera mtengo wangati umene, tithe kukumana ndi Ambuye Yesu. Mtengo umenewu ndi chani? Pali zinthu zina zosiyanasiyana zimene ife tingathe kuzichita. Kupemphera kawirikawiri kutithandiza kuti moyo wathu wauzimu uzukenso, tisakhale anthu akufa pamene tili ndi moyo. Kupezeka magulu osiyanasiyana a mpingo kutithandiza kunena kuti moyo wathu wakufa uja uzukenso, ndipo ife tikwere mu mtengo kuna kuti tithe kukumana ndi Ambuye Yesu. Kukumbukira kupemphera mmamawa tikadzuka, madzulo tisanagone, zitithandiza kunena kuti moyo wathu wakufawu udzukenso, ndipo tithe kukumana ndi Ambuye Yesu. Kukhala anthu ozindikira kuti ndife anthu ochimwa ndimakhala ndi chidwi chomalapa machimo athu kawirikawiri, zitithandizira kunena kuti ife moyo wathu wakufawu udzukenso, ndipo tithe kukumana ndi Ambuye Yesu, chifukwa tikhala kuti takwera mu mtengo. Komanso kuchita ntchito zosiyanasiyana zachifundo zimene mpingo umatipempha, kupita la Mulungu lina lilonse ku chechi, kasiku lina lilonse amene tayandikira machechi athu, kukalandira Ambuye Yesu okhala mu Ukaristiya, kupezeka magulu aja ampingo ndi anena zosiyana, zonse ziya zitithandizira, chifukwa moyo wathu umasowekera kudyetseredwa, ndipo zodyetsera moyo wathu wauzimu ndi zinthu zangati zimenezi. Tipezeke ndi mabaibulo ndipo tizagwiritsa ntchito mabuku athu a nyimbo, anayikamonso mapemphero ena osiyanasiyana. Izi tizigwiritse ntchito pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, kuti ifeyo tipezeke kunena kuti takwera mu mtengo ndipo tikukumana ndi Ambuye Yesu. Tipezeke kunena kuti moyo wathu wakufawo ukudzuka, ndipo popeza wadzuka, tisakhalenso anthu akufa. Ndi chimene Ambuye Yesu akutipempha tsiku la lero, ndi chimene Mulungu akutipempha tsiku la lero kuti ife tizichite. Inuyo mwafupika ndi chani? Inuyo anzanga, achinyamata anzanga, mwafupika ndi chani? Ka inu ana inu, mwafupika ndi chani? Ka ndinu makolo, mwafupika ndi chani? Muchita chani kuti muonetsetse kunena kuti mwapeza mtengo wanu, mwaukwera, mukumane ndi Ambuye Yesu, mukumane ndi Mulungu? Lero Mulungu atipasa mpatawu pamene tili sabata imeneyi ya namba 33, patangosala sabata imodzi kunena kuti titseke chaka cha mpingo, kunena kuti tizindikire zofowoka zathu, zolakwika zathu, ndipo tikazizindikira tizilape pamaso pa Ambuye Mulungu ngati Zakeyo, kuti kumapeto kwa zonse tizathe kulandiridwa ndi Ambuye Mulungu, tizathe kulandiridwa ndi Ambuye Yesu, kumupangisa Ambuye Yesu kukhala munthu wonyadira, monga momwe kumapeto kwake tamvera kuti Ambuye Yesu anali atanyadira ataona kuti Zakeyo walapa, ndipo Zakeyo ali wokonzeka kuchita zimene Mulungu akufuna. Tipemphere. Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, ife ana anu tikuti zikomo kwambiri chifukwa cha chifundo chanu chopanda malire. Nthawi zonse mmayesesa kutikumbutsa kuna kuti tithe kubwerera kwa inu pochita zimene inuyo mukufuna, potsatira malamulo anu. Tithandizeni tsiku la lero kuchita chimodzimodzi, kuti kumapeto kwa zonse tidzalandiridwe pamaso panu, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera.